Qee ntu no ces rov qab muab qhaij lej os tuaj coob heev na. Tshuaj no ces tom loo npas ces cov neeg mob ces yog cov neeg mob qhaij lej os ntau xwb na. Ntawm no yog tab tom tuaj yoov na. Ces cov os xos mos lawv tuaj xwb ces lawv tuaj tsis tshua txaus siab xav na, leej twg nyiam kom tua kom thoob plaws tej me rooj qaib rooj os ces yuav tsum los txais lub no mus tua na. Tam no ces tus txiv tsev sis tus yawg no mas puv xwm luaj zus tua puag tom kwj ha ua nws yoov mas tsis muaj chaw nkaum tsis muaj chaw khiav tag nrho li lauj.